Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu amatikonda, ndipo chifukwa chotikonda amafuna ife tikhale pa malo athu oyenerera. Malo athu oyenerera ndi chani? Ndife zolengedwa, ndipo iye ndi mlengi. Chifukwa choti anatikhulupirira sizotanthauza kuti tasanduka Mulungu. Izi tiziona m'mawu athu oyamba a tsiku la lero. Mwachidule Mulungu safuna kumujaira. Mawu athu oyamba lero Lachinai pa 27 July chaka cha 2023 lomwe ndi Lachinai la Mulungu wa 16 akuchokera m'buku la Exodo mutu wa 19 ndime ya 1 kulekeza 2 kudzawerenganso ndime ya 9 kulekeza 11 kudzamalizitsa ndime ya 16 kulekeza 20b. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Joseph Matias Phiri kuchokera ku St Bernadette Parish, Diocese ya St Anne, Cape Town, mdziko la South Africa. Salimo yathu ikuchokera m'buku la Daniel mutu 3. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Inu nonse opa Mulungu, inu nonse okonda Mulungu, ayimbireni nyimbo yowatamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 13 ndime ya 10 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero tilole Mulungu kuti atiyankhule limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo mutu 19 ndime ya 1 kulekera 2 kuzayambiranso 9 kulekera 11 kuzapitilizaso ndi 16 kulekera 20. Pa tsiku loyamba la mwezi wachitatu chichokere cha Aisraeli ku Igupto, pamene adafika ku chipululu cha Sinai. Atachoka ku Refidimu adafika ku chipululu cha Sinai, kumene adamangako mahema pafupi ndi phirilo. Chauta adauza Mose kuti, ndikubwera kwa iwe mu mtambo wochindikira, kuti anthu azidzandimva ndi kumalankhula ndi iwe, ndiponso kuti azidzakhulupirira nthawi zonse. Tsono Mose adauza Chauta zimene anthu adanena. Chauta adauza Mose kuti, pita kwa anthuwo, ndipo uwayeretse lero ndi mawa, achape zovala zawo, ndipo akhale okonzeka mkucha. Pa tsiku limenelo, ine Chauta ndidzatsika pa phiri la Sinai, ndipo kumeneko anthu onse adzandiona ine. Tsono mmawa pa tsiku lakelo panali mabingu ndi mphenzi pa phiripo. Kunalinso mtambo wochindikira, ndiponso kulira kwakukulu kwa mbetete. Anthu onse m'mahemamu ankangonjenjemera ndi mantha. Mose adawatsogolera anthuwo kuchoka ku mahemako kuti akakumane ndi Mulungu, ndipo onsewo adayima pa tsinde pa phiri. Phiri lonse la Sinai lidaphimbidwa ndi utsi, chifukwa choti Mulungu adatsikira pa phiripo. Utsiwo unkangokwera ngati utsi wa ng'anjo, ndipo anthu onse aja ankangonjenjemera kwambiri. Liwu la mbetete linkakulirakulira. Apo Mose adalankhula, ndipo Mulungu adamuyankha ndi mabingu. Chauta adafika pamwamba pa phiri la Sinai. Adayitana Mose pamwamba pa phiri, ndipo
Mose adakwera pa phirilo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndime ya 10 kulekeza 17. Ophunzira a Yesu aja adadzamfunsa kuti, kodi bwanji anthuwa mukuyankhula nawo m'mafanizo? Iye adati, inuyo Mulungu adakululirani zobisika zokhudza ufumu wakumwamba, koma enawa sadaululire ayi. Pajatu amene ali mkanthu kale adzampatsanso zina, nadzakhala ndi zochuluka, koma amene alibe kanthu adzamlanda ngakhale kakang'ono kamene ali nako. Tsono anthuwa ndimayankhula nawo m'mafanizo, chifukwa ngakhale amapenya komabe saona, ndipo ngakhale amamva komabe samva kwenikweni kapena kumvetsa. Ndiwowa zikuchitika zimene mneneri Yesaya adanena kuti, kumva mudzamva ndithu koma osamvetsa, kuyang'ana mudzayang'ana ndithu koma osapenya. Ndithu anthu amenewa nzeru zawo nzobuntha, adagondetsa makutu awo ndipo apsinya maso awo, kuopa kuti angamapenye ndi maso awo, angamamve ndi makutu awo, angamvetse ndi nzeru zawozo, ndi kutembenuka mtima, ineyo nkuwachiritsa. Koma inu ndinodala popeza kuti maso anu akupenya ndipo makutu anu akumva. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi anthu ambiri olungama adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tikupitiriza ulendo wathu oyenda step by step m'malembo oyera. Tangomaliza posachedwa kuona tsatane buku la Genesis. Tinayamba chapter 12, 13, 14, 19, 20, 30, 40 mpaka 50 kumaliza. Ndipo pano tili mkatikati mwa buku la Exodo. Ulendo umene Aisraeli akuchoka ku ukapolo ndipo akupita dziko limene Mulungu adawalonjeza. Tsiku la lero mu chapter 19 tikuona Aisraeli amene ali pa phiri tsopano la Sinai. Mulungu pa phiri limeneli walonjeza zinthu zambiri. Walonjeza pa ulendo wawo kuti adzawateteza on condition kuti iwowo azidzamumvera. Chifukwa choti Mulungu amatikonda, chifukwa choti Mulungu amatiteteza, chifukwa choti Mulungu amakhala nafe, sizitanthauza kuti ife tingopinda manja. Timayenera kuti nafenso mbali yathu tizichita, tizimukonda, tizimtumikira, tizilemekeza dzina lake, tizionetsa ulemerero wa umunthu wathu. Ndipo pamene Mulungu ananena kuti ndidzakhala Mulungu wanu, ndidzakutetezani, anthu aja anavomera monga mmene zinalili. Inde ifenso tidzakhala anthu anu. Komatu kukamba zoona, kungovomera chabe kuti tidzakhala Mulungu wanu, aife tidzakwaniritsa kuchita izi, aife ndife akhristu, aife ndife amphakati wakuti, aife ndife aparishi yakuti, aife tili pa gulu lakuti, tili pa tiyankhule na Ambuye, tili pa daily bread, tili pa word made flesh, ndikosakwanira. Tikuyenera tsopano tizipanga mbali yathu. N'chifukwa chake Mulungu akunena kuti poti mwavomera ndikupatsani ma conditions kuti tione kuti mukwaniritsa bwanji. So choyambirira akuwauza kuti mukhale oyera. God is demanding holiness. Izitu zinachitika zaka zapita izo, koma titha kutero kuti Aisraeli atsopano ndi inuyo, ndi ifeyo, ndi ineyo. The same demand is posed to us. God is demanding holiness. Kodi muzonse zimene ndimachita m'Chikhristu changa ndimayesetsa kumayeretsa moyo wanga wauzimu, kumayeretsa mtima wanga? Ndipo akuwauza kuti chiyero chimenechi, holiness imeneyi, siyongonena kuti ife timaukondani Mulungu, ikhale tangible, ikhale yoneka ndi maso. Nde akuwauza kuti achape zovala zawo ndipo akonzeke nkuja kuti akumane nane. Sinkhani yongonyamuka kuti tukakumana ndi Mulungu. Poyamba achape zovala zawo, symbolizing their inner holiness. Kachiwiri akonzekere masiku angapo udzakumana nane. Izi Mose akuchita, akuwauza anthu aja, ndipo uthenga akukapereka.
Komano pamene akupita ku phiri la Sinai limeneli, Mulungu akumulamula Mose kuti uwalembere malire asayandikire ku phiri kwenikweni. Atha kufika pena paliponse, koma apa asaponde, ine ndine Mulungu woyera ndipo ndimafuna malire. We need boundaries in life. Titha kukhala ndi anzathu, titha kukhala ndi makolo athu, titha kukhala ndi ansembe athu, ife ansembe titha kukhala ndi akhristu, pena paliponse andale ndi anthu awo, anthu ndi atsogoleri awo, mafumu ndi anthu awo, anthu ndi mafumu awo. But believe you me, pachina chilichonse Mulungu lero akunena kuti it's good to establish boundaries. Mulungu samafuna kuti timujairire. Ambiri tidatayika, ambiri tikulowerera, ambiri chikhristu tasiya kuchimva kukoma chifukwa chonena kuti sitinasiye those boundaries. You see, anthu kupita ku chechi nkufika kojaira, kuvala chikabudula chong'amba, dzisapato dzosa, sinena kuti amene amavala zimenezo kuti alidi ndi zimenezo akulakwitsa, koma ena literally when we go to work timachena masuti, mataye, timavala kukometsera bwinobwino, koma tikamapita ku chechi basi tu kungotenga chitenje chimene tidang'ambako mtemwende wa mwana nkumanga salu mmutumo. Ayi, dress properly. Ngati mungakwanitse chenani bwinobwino kuvala modzilemekeza, tisamujaire Mulungu. Chimodzimodzi tukapereka chopereka chathu. Paulo nduja watilangiza kuti Mulungu amakondwera ndi amene amapereka ndi mtima okondwa ndi omasuka. Koma chifukwa chojaira kumeneko, anthu timapita tiyerekeze ku nsembe ya misa ya masika, kupita ndithu titanyamula hafu ya beseni, koma kunyumba tasiya matumba 100 achimanga, ndi kumavina momasuka, kumeneko ndi kumujaira Mulungu. Lero akunena kuti pakhale boundaries. How do we respect God's holy things and holy grounds? Ambiri timachita zibwana pa nkhani ya za Mulungu. Taonapo anthu akusamala mabuku a banki, taonapo anthu akusamala mabuku a za umoyo, health passport book, taonapo anthu akusamala zitupa zosiyana-siyana, zitupa zoyendera, driving license, ma certificate. Koma mukaona kuti tikafika pa nkhani ya za Mulungu kujaira, kupeza kuti mwina m'Baibulo muja mmakhala kapepa lakena koyera adang'amba kamene kaja adasutira fodya kujaira pa za Mulungu. Baibulo lidapindika kujaira pa za Mulungu. Mulungu akunena kuti auze abwere kwa ine koma asayandikire kwambiri yayi. Familiarity brings contempt. Chifukwa chonena kuti mmacheza ndi ansembe, anzanu ndi ansembe, si chimo kukhala ndi wansembe nzako, sikulakwitsa kukhala ndi mtumiki nzako, koma tisunge that distance. Ndi mtumikibe akuyimirira Yesu Khristu pa nthawi imene akugwira ntchito yake. Tionetse ulemerero wa unsembe ndi utumiki. Chimodzimodzi akhristu ife atumiki taapatse ulemerero wa chikhristu chawo. Nchifukwa yake anthu ena amalusa, basi amafuna mmene amachitira kunyumba kwa, kungofika kunyumba kwa nsembe, kungotsegula chitseko, azimu ati kumene kuja, ndi papari chipatho. Inde, sunena kuti tikhale very stingy, koma alemekezeniso, asungireni ma boundaries awo ansembe. Ndi papari chipanu, komanso tisayiwale kuti ndi kunyumba kwawo kumene kuja. Auze Aisraeli asayandikire kwambiri. Aliyense tsiku la lero akhale nayo assignment nkuona kuti ndidajaira bwanji motayirira zinthu za Mulungu. Ukaristiya kumene ndi thupi ndi magazi weni Yesu Khristu. Koma ndangati timakalandira mmene tikadalandira kuti Yesu Khristu oneka ndi maso uyu, koma timangoti masakramenti takhala tulandira ukaristiya tidajaira. Nchifukwa tu Paulo adatilonjeza, adatilamula, komanso adatiphunzitsa kuti nchifukwa chake ena akudwala ndipo ena amwalirapo kale chifukwa chosalandira ukaristiya molemekeza. Tisamajaire, kandi banja, kandi unsembewu, kandi ntchito, kandi business. It's good to keep boundaries. Whether you are a politician, keep boundaries. Kunena kuti it's a privilege kuti ine ndakhala pa mpando koma ndisajaire, ndisatayirire chifukwa nthawi ina people will demand accountability from me. Konjezerapo nziti zina zimene Mulungu akutiyankhula m'mawu oyamba. 1. Kukumana ndi Mulungu kumaswekera kuyera mtima. Approaching God requires consecration. Ife amene tilibe chotiletsa kulandira sakramenti la kulapa, tatiyeni tiziyesetsa tisanalandire ukaristiya, kupungula, osati kupungula, kusiya machimo athu, kulapa machimo athu, kuyeretsa moyo wathu. Meeting God requires consecration. Osangopanga zinthu boti basi bola zatero ayi. Chachiwiri, we must not rush to accept things we haven't understood.
tisathamangire kuvomera zinthu zimene ife sitinamvetse. Aisraeli aja mmene Mulungu amati ndidzakhala Mulungu wanu, ndidzakutetezani, mubwere kwa ine mulowera mtima, anayankha mwachangu, inde tidzavomera, tidzachita monga mwanenera. Komatu iyi ndi chapter 19, mukaona kuti tikamafika Exodo 24, Mulungu akuwauza kuti abwerezenso chipangano chimenechi, abwerezenso malonjezo amenewo, ndipo akuyitanitsa Aisraeli atsogoleri awo onse 70 kuti abwere adzapangenso renew that covenantal promises. Ambiri timavomera zinthu zimene sitikuzimvetsa. Ena tili m'mavuto chifukwa cha chinkhadzankhandza, chikondwa ng'oma. Tidapita kunsembe tisadamvetse the demands of priesthood. Tidapita kunsembe tisadadzikonzekere bwinobwino kuti ndizikatanimo mu nsembemo. Ena tidapita kubanja tisadadzikonzekere kuti banja ndi chani, tizikatanimo m'banjamo, tizikatumikira bwanji. Ena tili ndazi zathu amene tidayamba ubwenzi, ubale, tisadamvetse kuti ubale uwu utsamira potani, tizitani, tiziyenda chotani. Ena tidamba business tisadamvetse kuti business ndizipanga zotani, ndipo ndiziyenda makona otani. Ena ndithu tidasankha atsogoleri chifukwa cha chinkondwa ng'oma, kungoti basi nthawi yosankha yakwana uyu akuoneka kuti ndi osangalatsa, ndobeba machitidwe yake a zinthu. Pano tili m'mavuto monga Aisraeli aja. Lero ndi phunziro ndi chenjezo kuti tisamathamangire kupanga zinthu zimene sitikuzimvetsa. Ena adagwa m'mavuto kuntchito kumene, kungobwera kuti apapa aliyense alandira 300,000 tasayinirana, osafunsa kuti zochokera kuti nchifukwa chachani, adangotikitira pammawa akuti mudasoyetsa ndalama. Haine sinduzidzo ali mudasayinira apa. Tizimvetsa kaye zinthu zimene tikuchita. Mufuna joina gulu la kwaya, mvetsani kaye kuti kwaya cholinga chake ndi chani. Sinkhani yongothandiza ena kuti azivina nkumaseka mchechi. Choyambirira nchoti iwe mwini uzipemphera bwino. Pajatu iye amene akuyimba kupemphera kawiri. Iweyo kapemphera bwino uthandizenso ena monga mmene iwe kumvera kukoma ndi mapemphero ako, nayenso apemphere bwino. Koma mwina ena we rushed kukwaya tisanamvetse, ndi aja amakhala magulu okira, sapita kumphakati, sapereka mtulo, sachita nawo ma contributions nkhani ya chitukuko, akuti iwo ntchito yawo ndi yakwaya, sanamvetse chifukwa chimene analowera kwaya. Mothenga wabwino, Ambuye Yesu akudzudzula anthu amene ali ndi khungu kuti kuona amaona koma saonetsetsa, kumva amamva koma sazindikira zimene akuchita. Nkutheka ino ndine tili mgulu la anthu amene timakhala ngati zinthu tikuzitsata koma sitikuonetsetsa. Ayi, yakwana nthawi yoti ndidzifunse, ndimachita zimene ndikuchita chifukwa chachani? Ndikuchita zimenezi chifukwa choti ndikuzindikira ubwino wa anthu ena, ndikuzindikira kuti ndikutumikira Mulungu? Maso ali nawo koma saona, makutu ali nawo koma samva. Zimaoneka botani kuona anthu akuvutika, tili ndi kuthekera kowathandiza, tili ndi kuthekera kochitapo kanthu, tili ndi kuthekera kolangiza, tili ndi kuthekera kodzudzula, koma ife samachitapo kanthu. It means maso tili nawo koma sitikuona. Potsirizira muthenga wabwino umenewu, Ambuye Yesu akhala akuwaphunzitsa komanso akutiphunzitsa ife pogwiritsa ntchito zinthu zimene ali nazo kale familiar. He is using parables, akuyuza zifanifani kuti amvetse za ufumu wake. Ufumu wa Mulungu uli ngati chakuti, ufumu wa Mulungu uli ngati ofesa mbewu, ufumu wa Mulungu uli ngati munthu amene adakasakasaka chuma atachipeza nkuchigulitsanso. Chifukwa chani Ambuye Yesu akugwiritsa ntchito ma parables? He is using the things which are very familiar to the people so that amvetse za ufumu wake ndi kumuyandikira. Koma tsoka ilo sakumvetsa, tsoka ilo inu ndi ine sitimatha kumvetsa. Komatu chachikulu nchonena kuti tizigwiritsanso ntchito nafe zinthu zimene tili nazo familia kuti tiyandikirane pafupi ndi Mulungu. Amatero kuti Bambo John Kaliwamba kuti timulole Mulungu timuyandikire kuti nayenso atiyandikire. Suja Ambuye Yesu ananena kuti okhala mwa ine, inenso ndidzakhala mwa iye. Tigwiritse ntchito the things that are so familiar to us to meet our God. Tili ndi kolona, tili ndi buku la nyimbo ndi mapemphero, tili ndi Bible, tili ndi mapemphero osiyana-siyana, tili ndi masakramenti, tili ndi ansembe ndi atumiki ena amu mpingo. Titazigwiritsa ntchito zinthu zimene zili at our disposal, believe you me, tiyandikiranadi pafupi ndi Mulungu. Koma ambiri timafuna zozizwitsa zimene sititha kuzimvetsa komanso sititha kuzigwiritsa ntchito moyenerera. Ine sindingathe kuyankhula malilime chifukwa chonena kuti mwina ndilibe mphatso ya malilimeyo, komanso mwina sindikumvetsa zimene malilime amatanthauza. Ndipemphere mmene ine ndingathe kumvetsetsera. Don't pretend ngati simatha kuyankhula malilime osakakamiza kuti muoneke kuti mwazimuka. Jesus was using familiar things so that the people can understand the mysteries of the kingdom. Maso ali nawo koma saona.
mulungu safuna timujayire. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle